Kungina ku seneta wa kaunti ya Meru augite ari na witikio thiriri Meru arigiragana miario ya gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi ati kuri na mathina jaraja kuoneka kaunti neu jaumirite kiri mambura ja kutharima Sister Maria Carola kienine gya kineru mambura jaraja kinyini baba ingi indi gavana wa kaunti ya Meru KWARIRIA Mwangaza atithirwa agikinya kagiteno kauna bo MCA bambunge kaunti ya Meru ni bejete amwe na kwariria ugambi bwa IGORO bwa murungamiri wa kigina kya kaunti ni araba ugite bo batina thina na ni bagwitikiria ugambi bo indi beraringi kura na gwite mirande witi na mbere ni gavana na tibo gwita na mbere muthuri Muriuki na Tûgwîtîkîria. Muthenya na arua mbunge akaunti ya Meru batongeretwo ni speaker wa mbunge ji ni wa Bundi ni baugite nguchano ironekana katikati kao na gavana wa Meru KWARIRIA Mwangaza ni ciumbite kuthira ujo ni nyuma muthenya jwa IGORO kuiganwa ati gavana no kethwa agirita ngugi cia witi na mbere ndene akaunti ya Meru ara nandi gutena MCA akethwa agitonyera ngugi iji bati ntuko ya IGORO thina ati ni rathirire no ti thina tuina Meru kairi ni untu gavana na araugire project cionthe ciawe no geta ki wananchi aende ntoi project cionthe ko batu atukwenda akwira wananchi ba Meru barabara ethuka ringire ni gavana thimo ni araugire uriku getheri class bo kwenda na ringiro thimo gitaki ora bo muringire thimo mbasare ciendekana buringire gavana thimo ko wankwenda bwira ti mwendo ngamirite aja kuma ntuku ya IGORO nira atunyura power cionthe cia kuwe project iriko yomba kuthithwa na power cionthe cia chokerwa gavana na gavana wangu agagitatia akarita tugwitikaniria guti mantu jairi kana guti mbarira ireragwo irio guti mbarira kairi nundu batu nande kuma na arua itukumenya ngugi yetu igukaraja ndene ya mbunge tukurukia sheria tuthithia oversight na tuthithia administration itukwenda Meru bamenya na Kenya yonthe emenya kuma na arua mantu jonde ja maendeleo kana ngugire cionthe ciendaga kuritika ndene ward gavana KWARIRIA Mwangaza araugire nwenko kuimenya na no gacio nguruki MCA boka ngugi ciao kira assembly ya Meru bakitha bakirita bwega na ikinya bagatetheire mu Meru gwitia witi na mbere kiri gavana KWARIRIA gatha tu very keen kwa language yetu ithatu oversight na representation na legislation ikagwitha officers bau bate bwithe ngwe bura ibwirite kana ba fail tugetha tu mulaini no mbere tu na wananchi betu tuki request ngwithi thobura ibwirite witate na boya ile wananchi naraba kona batira ona services ira bakwenda batu turi MCAs naraba kenda kubwithia maandamano iba tuite no bakabwithia baibonka twaba wati nanya sana weti intobi so batu full time tuina machine tukiwatakia wananchi weti nanya oni barabara rampa naira mbeterete nya oni gavana ombwithiria na ntu bantu rekwa ba mwa kwandamana kweta weti barabara ngaitha ndira mwa bo still ngetakia so itokuishi gavana wetu all the best na itokwenda kwira wananchi betu kwatuika kiundu bukwenda uthithirwa bukaringire MCA thimu muringire ni ward administrator kana buringire gavana wengwa nuntu arugia no keja kurita ngugiu na umashina ndira mwa kuandika sheria nuntu nkathia the standing orders na tumenata correct sheria cia Meru County imeofiti wananchi betu baritiro ngui na nandi bakiuria KWARIRIA ombe kureta budget na munike na bombo mukurukiria gavana rete mantu jajo ndio kwenda ukurukirwa ndene mbunge tukurukiria kuma ruju utigete ukigwatagia kaigwatia kaira ngota kurukirwa budget angota thithirwa ikenda nuntu thai ni gitare ambura ndagacicio kamatwa barabara ichikwenjuka kwino nya kwina mafuriko ikenda utigete kuigwatia nandi weta mitungu worua mantu ja barabara utikaigwatia ni vansi utukurukiritie mantu batu twitwarerete kinya Ayubu Antone awe ethwa gicokeria gavana bagatene no munya na kiraitu nkatho no tukagita kau ibajanire ward fund tucokeria gavana Peter Munya nkatho nyingi muno ni untu we gitare awe na yene 25 million ke ward cionthe ire mbechere ankai ya kunganania ward tucokeria gavana kiraitu murugi nkatho nyingi muno ntu ne gitare awe na yene milioni 20 ire cia kunganania ward cionthe na ndi gavana batatu araugire ngui cionthe no kagitatia no gaita na ate kwenda gutethwa na tutwetigitatia twetikiria amna bubu muthirwa na arua kirine gya kinaru kire kiatho gya KATHURI gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki augite no mwanka wa githiri bura bukonekana katikati ka tongere kaunti ya Meru buthire. We are therefore very concerned and we will pray for you that we will have peace that surpasses all understanding in Meru County, even as you try to put your leadership in place and even as you try to operationalize your counties
your county leadership, and we pray that our leadership, both national and the county, will bring peace through prayers and action in Meru County. Gitumi Seneta Meru KATHURI Murungi akimwicokeria na kuga kurega kwiganuka ngavana na MCA te kuga Meru itina thiri. Gavana wa Tharaka Nithi, nitakwambia Meru haina vita. Meru is very peaceful. Na kama ni kufanya kazi between MCAs and the governor, kutoelewana kidogo sio kusema hatuna imani ama hatuko na peace hapa Meru. Hiyo ni jambo kidogo sana ambayo inaweza tatuliwa bila tashwishi yoyote. Kwa hivyo, all the visitors who are in Meru today, I want to assure you that Meru has a lot of peace. Arana ni Muthomi Njuki atigite kaunti ya Meru na rũthiomi rũrũ. Ng'ombe ikarega gwonkia na ithaikagwa na mukanda kenda gacaũ gonka. Indi gacaũ gakarega gwonka kagakucaga. Na ndira tukinyite ni kuonania MCA bagwitikiria kuruta ngugi ciao na nguchire nene kaunti ya Meru no ciethuri gukinya muthia. Nkiripotera Weekend Bitamuthuri Muriuki.